Killiffik nuannerpallaanngilaq. Det er jo en kedelig udvikling, vi har set her. London Miningi isukasiani saviminissamik piiaanissamik pilersaaruteqaraluartoq akilersuinerminik unitsitsillunilu suliffeqarfiup kukkunersiuisartunit aqunneqalerpoq. Det er fint, jeg har lige pressemeddelelsen til i morgen. Tamannalu London Miningimut nunatsinnullu pitsaasuunngilaq. Den ser jo sort ud, når man er i betalingsstandsning. Akilersuinermik unitsisoqartillugu anneriarfeerunnartuusisarput. Iluatseqqissinnaassanersulli matumani takoqqaalaariartigu. Iluatsinneqarsinnaanngippalli nunatsinni suliniutaat allanut tunisinnaaneraat utaqqiinnartariaqassavarput. Suliniutaareersullu tunineqarsinnaanissaa ilimanaateqarsinnaasoq Martin Kviesgaard oqarpoq. Det er nok mest sandsynligt, at de vil forsøge at afhænde projektet. Maani suliniuteriigartik tunissagaat ilimanarnerpaavoq. Taamaattoqassapallu aningaasaliisinnaasut arlaata pisiarisinnaassajunnarsivaat suliniullu ingerlateqqillugu. Piffissarli qaninnerusoq sivisunerulaartorlu isigissagaanni taava saviminissamik piiaaviliorniarnermik suliniutip aallartinneqarnissaa ilimagivallaanngilara. Nunattalu aatsitassarsiorfissatut pilerinarsarnissaa suli pitsaanerusariaqartoq aningaaseriviup pisortaa naqissusiivoq. Og det viser selvfølgelig også, at Grønland har brug for, at man er Aamma Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiorumasunnut neqeroorutaasinnaasut pitsanngorsaavigineqarnissaanut pisoq una takussutissaannaavoq. Taamaaliortoqanngippammi aatsitassarsiornerit iluamik aallartisarneqarsinnaanngillat. Pisorlu una tamatuminnga uppernarsaataarpasilluni.